Što rekao, ne pa rekao. Ševa, Slušam. zašto imaš tak velike uši? Ma daj prestani, pa ti si... A ne, ozbiljno te pitam. Ma jebem ti mati. Ja tebi, majku ti jebem. Ševa, Slušam. jel znaš plivat? Ko se kira? Ako ne znaš, ne možeš potonut zbog ušiju. Joj, ali si smiješan, Bog te ubio. Zašto ti stanuješ tamo gdje ti nije mjesto? Na to odgovori. Ajde. Mamu, Ševa, jebote. Bravo, Ševa, čekaj. Zašto daj mi ti odgovori, stanuješ, daj. čuješ? Odgovori, ovo ti je nagradno pita, ako Reci, dobro. ajde. Zašto stanuješ tamo Gdje mu nije mjesto? gdje ti nije mjesto? Ha. Zato kad se tu rodio, jebu ga. Zvonko? Ko zove? Zvonko? Slušam. Nemoj biti neozbiljna. Ja se zovem Branko. Kako? Branko. Ma dobro, onda zovi se Pa, kako hoćeš. pa daj mi postavi pitanje. Ma ne, tebe nek zovu kako hoće. Pa daj mi pitanje, jel ću te za vuha nategnut tako visoko da ćeš leti do besjesi. Ti budeš na Mars otišla, mene si čini. O, ti si, ajde, doviđenja. Pa čekaj, ovo je kviz, Ševa. Ma moraš kakvi? podijeliti nagrade. Pa gle, Ševa, moraš podijeliti nagrade, molim te, Ševa. Daj sjedi i postavi pitanje, nemoj se, joj Bože, pa nemoj se uzrujat, molim te ko Boga. Ma neću ja to. Pa ti si Tarik Filipović. Ma jebote on. Ostali bez vode, tu i tamo popiju vode, izražljivi su puno nego ove... Nisu to deve. Ma daj... Pa ne, dobro ti veli, ti misliš da je to deva, nije to deva. to deva. To te kone u pidžami, majmone jedan. Laki, dobro večer Laki. Pa večer. Velika je, moj prijatelj, velika zvijezda, Laki. Da, to Ja sam te samo pozvao zato da te pitam, zašto ti tako jebeno voliš bicikle? Šta tebi bicikl znači, kako je moguće jednom pametnom čovjeku kao što si ti, bicikl tako uđe u dušu kao što je tebi ušao? Gdje je cigar? Malo sam se nasmio, a baš mi nije priraslo srcu jer sam se razbio ko pička na emisiji tu baš u Vukovarskoj. Nisam se baš prilagodio, nemam biciklističke staze u mom kvartu i ne bi baš rekao da volim bicikle. Ko je taj? Pa zgazio si malu curicu sa biciklom koja je nosila tortu na glavi, posle si ispostavilo da si imao u prednjoj gumi 3 kile marihuane. Jo, da sam imao, pušu bi dalje. Pa di si daj? Kakva je to istina, kad s druge strane je laž, izvrnute vrijednosti, strah, samo strah, neostvareni snovi, radiš ono što ne voliš, ali mogu ti reći, a gdje je put ka sreći? Ja ti postavljam 5 pitanja, ti 5 puta pitanje, ti ne znaš ni jedan put odgovoriti, pa odgovori mi, hoću odgovor. Hoćeš da ti odgovorim? Hoću. Gdje se smiri malo? Ne mogu se smirit kad ne mogu s tobom razgovarati čisto dok ne izluži. Pa šta si pio ti onda? Rakiju? Nije bitno, čovjek. Evo, samo da ti kažem, šta ti je rekao moj prijatelj, primjer... Pa čekaj, odgovori mi, jebote, prijatelj, jebote, nemoj da popizim, stvarno, nemoj me jebati, odgovori mi na to pitanje, hoćeš, nećeš. Prevrnit ćeš vodu. Hoću ti odgovoriti. Ja bi tebi oprostio sve da ti nisi srljio na mene. Evo. Ti mrziš što je on muliman? Ne, ja ću ti jeti jednu stvar. Jažeš! Ja ću ti jeti jednu... Jažeš! Daj se, čepi Bog te jebo u pičku. Da, uđite, uđite ova. Ajde, uđi jebajmo, mate, daj.
Daj, Crno, ajde. Smiri se, smiri! Ne vampiri! Sam bio i fašista i komunista, danas sam još, ajde. Zašto? Mi smo rezultate pokazali i nemo da jedan, da, što rekao, ne pa rekao, da. Slušam sve, znaš. Meni je teško kad me neko pogodi, veli jesi vidio toga, jesi vidio. Pa dobro, odi k njemu jebote on. Da, zašto? Mi razlog, ja pijan jebe, majko. Ti, Ješo? Da? I ti isto, ti si... Dobro, ne treba me, ne treba. Jebem, mater.